Ende si ehet-eheton sian si Daud uju disuruh si Saul maghal bagasna naing membunuh ibana. Sai palua maau sianaka musuku ale de bataku, sai bain ma partano batuaku maradopon aka alokku. Sai palua maau sian aka siulaon hajahaton, jala tupai au maradopon halak si sop-sop mudar. Ai idama diakop nasida do hosaku, seng mapungu-pungu do akana begu mangaloho, so manang adong utaku manang dosaku ale Adonai. Sai maglojongi do nasida jala makhotas, so manang adong hajahatoku, ngot maho majupakon au jala tatap, ngot maho tutu ale Adonai di bata Zebaot, di bata ni Israel, nami sang sude aka pagbigui, jala unang mah mapamuati roham bila aka pagete-gete sudena sela. Sai mulak hulak do nasida boda ginai, mangorongi songo biang makaliangi hutai. Idama magumo-gumo do pamangan nasida, mata podang do bibir nasidai, aitung ise ma ubekesa. Alai anggoho ale Adonai, makeleke lion nasida, dilesen-lesen hodo aka pagbegu sudena. Ale pagoroku sei hodo pangasa hodokku ade batado partano batuaku. Setobu-tobu di debataku do asini rohana tuau sebuma mataku mida aka aloku bahinon ni debata. Sai unang topu bunuh nasida, asa unang baksoku makalupa oni, sai paudag-udag manasida hinoghon ni gogom, dungi kagehon nasida le Tuhan dobu-lobu nami. Dosa ni pamangan nasida do hata ni bibir nasidai, saya tak dapat manasida di hagi jangon nasidai, ala ni pamurayot pe dohot gabus, nahina hataon nasidai. Saya siap pon manasida di panoboni rimasmu, saya siap pon ma asa pidom nasida, asa dipoto nasida di batado hape panggom-gom di Jakob, go di ujung tanah on sela. Semula kuda do nasida bota ginai, mangorongi songol biang, uhud dihaliangi hutai, sai maot-aot do nasida mangaluluisi so halon. Moloso mahap nasida, los magmalam nasida, ala yang go au sa edehonokku do hagogonmu jala oloponokku do manogot nai asini roham, ai hodo partano bato aku jala hapokusakku di ari hagogotakku. Edehonokku mahoale pagoroku, ade batado partano bato aku, de bata pakasiroha diau.